tere teile kõigile , on jälle hea meel tulla tagasi , jälle väike paus on olnud vahel , mis seal ikka , teine elu vajab ka elamist , kaameraväline elu , eks ole . ja tegelikult täna ma üldsegi tahaksin rääkida natukene tõsisematel teemadel ja rääkida sellest , mis praeguse seisuga toimub üleüldsegi üle kogu maailma . nagu kõigile teada , praegu kehtestatakse uusi piiranguid , siis jälle leevendatakse , tulevad uued järjepiirangud , koroonavaktsiinid , kogu maailm lockdownis , teeme lahti . väga päevakajane teema , eks ole , ja tänase video point tegelikult ei ole see , et rääkida sellest , et mis seal maailmas toimub , vaid pigem ma tahaksin rääkida sellest , et mis meil siin toimub . Tagasilööke meie eludes on praeguse seisuga väga palju , olukord on aina halvenemas , meie emotsioonid hakkavad aina rohkem nii-öelda läbi lae peksma , onju . meil ei lasta tegeleda sellega , mida me tahame ja aina lihtsam on lüüa käega . no ma ei saa ju sellega tegeleda , sest no valitsus kehtestas need piirangud ja inimesed on rumalad , nad ei kanna neid maske ja nüüd koroona , need nakatunute arv on nii hull , et valitsus pidi tegema piirangud , no kõik on süüdi , no täiesti vastikud onju . aga tegelikult , kes on selles kõige rohkem süüdi , kui sina ebaõnnestud ? tööandjal läheb halvasti , tööandja ei saanud mind tööl hoida , pidi mind lahti laskma . Valitsus jälle ei lase mul minu ettevõtet , minu nii-öelda firmat lahti hoida . Ma pean enda uksed sulguma , sest me oleme pankrotis , onju . siis ma küsin jälle uuesti , et kes on kõige rohkem süüdi selles , kui mina ebaõnnestun ? Mina ise . kui mina kukun , kas ma tahan jääda sinna auku või ma tahan tulla sellest välja ? See on sinu enda otsus . küsige endalt , et miks see niimoodi juhtus ? Mis ma sellest õppida saan ? Mis edasi , kuidas ma tulen sellest välja ? Kui väga ma seda tahan , kui väga ma tahan võidelda selle nimel ? Sest tagasilöögid tulevad alati , praegu rohkem , homme vähem , aga neid tuleb ja need tulevad kõige ootamatumal hetkel , siis kui sul läheb väga hästi , sul läheb nii hästi , et ei usu ka , kurat , mul läheb seal hästi , seal hästi , seal hästi . kõigele tõmmati vesi peale , täitsa perses , okei okay. Miks see niimoodi juhtus ? Kuidas ma lasin sellele juhtuda ? ja ainus asi , mida sellisel hetkel me saame teha , on kontrollida oma emotsioone , õppida oma vigadest ja otsustada , kas ma olen valmis võitlema edasi . sest igast olukorrast on võimalik välja tulla . meil ei saa iga aasta olla üks depressioonihoog või läbipõlemine , et mis erinevatel põhjustel , kes kaotas töö või kes on üle töötanud või kõike on liiga palju või ma ei tea , mille nimel ma töötan . väga lihtne on tegutseda , kogu aeg tegutseda , ma tegelen seal sellega , ma tegelen seal sellega , ma tegelen seal , igal pool kõigega , onju . aga kuhu ma lähen , kuhu ma jõuan , nagu vaatadki kõiki nende asjade pool ringi , et ma ei tea , mida teha . jah , meil kõigil tuleb siitpoolt läheb halvasti , see asi kukub kokku ja sealt sellel inimesel läheb halvasti , temal läheb halvasti . ahah , okei , need asjad kukuvad kokku , astume kaks sammu tagasi ja siis jälle kolm sammu edasi . praegu ongi see hetk , mis eristab nii-öelda tugevad ja tahtjad mugavatest ja laiskadest . tahaks küll , aga no kurat , ei ole lihtsalt aega no, jaa , aga see ei tule nagu mul üldse nii hästi välja , et see võtab nii palju aega , see võiks palju vähem aega võtta . no kurat , no ma ei saa hakkama , ma lihtsalt ei saa sellega tegeleda , mis siin nagu nii keerulist aru saada . Läksid närvi . ja miks sa närvi läksid ? sellepärast , et sa tahad midagi , aga sa ei suuda nagu teistele asjadele , pseudoasjadele , mis sinu jaoks nii olulised ole , ei öelda . oluline selle juures on see , et kuidas ma tulen nende emotsioonidega toime . et kui ma saan aru , et ahah , mul on selline tuju praegu , okei , siis ma natukene seedin seda ja alles siis otsustan . tegutseme liiga kiiresti , siis kui näiteks ongi see hetk , et ohoh , nüüd keegi ütles mulle seda , kurat raisk , sa oled ikka nii närv , ma lähen vajutan sellele vennale ära , no toitsa pekkis või võib-olla lihtsalt okei , ta ütles mulle niimoodi , väga hea , ma nägin temast selle koleda poole ära , on aeg edasi liikuda , on aeg jälle minna omaenda rada . ma ei räägi nüüd seda sellisel toonil , et nüüd vaatate selle video ära ja siis läheme teeme ühe trenni või okei , nüüd ma nädal aega pingutan trennis või mingite muude asjadega . ükski eesmärk , see ei tule päevaga , see ei tule nädalaga , see ei tule kuuga , see ei tule isegi aastaga
selleks võib minna aastakümneid, selleks võib minna terve eluaeg. Kas ma olen nõus selle aja investeerima? Kui väga ma tahan seda? Sest see sõltub ainult sellest, et millest sa investeerid. Kui sa näiteks investeerid enda füüsilisse kehasse, enda heaolusse, ega keha ei küsi sult, et kui hea vormis sa 25-aastaselt oli, kui sa oled 50-aastane. Aga no kunagi oli väga hästi. Ei ole sellist asja, kunagi oli. Kogu aeg on, kogu aeg peab olema. Me kõik ei pea tahma seda, me kõik ei pea saama seda. See ei olegi oluline. Kokkuvõttes, kui sina siin sisimas tunned, et see on sulle hingelähedane, siis on aeg võtta see asi kätte ja hakata tegelema. Kõik meist ei pea saama miljonäris, kõik meist ei pea saama kõige rikkamaks, kõik meist ei pea saama tippsportlaseks. Maailmas on väga palju andekad inimesi. Kui sa vaatad paremale või vasakule, iga inimene on millestki natuke enegi andekas. Ja elu ongi kahjuks nii karm, et iga üks ei saa seda. Ja selleks tulebki tahta ja võidada selle nimel, et sina saaksid seda. Küll elu tuleb vahele, ütleb okei, naine tahab seda, lapsed tahavad seda, tööandja tahab seda, seda, need kõik asjad tuleb ära teha. Igal pool tuleb seda jama sisse ja muidugi, aga siis ongi see hetk, kus sa paned endal kaks jalga maha, mõtled asja läbi, kuidas ma sellest välja tulen, sest on ringi joosta on nagu lihtne. Aga lihtsalt, kui sa ringi jooksed ja sul pea käib ringi, siis lõpuks sa oledki närvis endast väljas, sa ei tea, kuidas sa sellest välja tuled, läbi põlemine, hakkad alkoholi tarbima, suitsetama narkootikumid, mis iganes on ja täiesti pointless, raiskad enda aega selles ilusas hetkes, nagu sinu enda elu on. Aga kui mina tahan enda seda asja tõsiselt teha, siis jällegi siht on selge, siht on aina edasi. Tuleb siit tuleb teine lööks sisse. Fuck this, mul on pohkui. Mina õppin nendest vigadest. Okei, okay, siit ma sain seda ja jälle edasi. Enda unistuste poole töötamine ei ole kõige lihtsam tee. See on raske tee, see on kõige raskem tee ja raskem otsus, mida sa tegema pead. Sukelduma pea ees tundmatusse vette ja reaalselt vaatama, mis mind seal ees ootab. Et ei ole vahet, kas sul läheb hästi või sitasti. Kui sina tahad seda tõsiselt, kui sa tahad võidelda selle nimel, kui sa tahad seda elu elada, sa tahad, et see oleks sinu oma, siis sul ei ole vahet, kas sul läheb hästi või sitasti, sa oled ikka õnnel, sest sa teed seda, mida sa armastad. Aitäh teile, aitäh, et te vaatasite. Kui keegi tahab selle trenni nagu teekonna ette võtta, tahab tegeleda spordiga, siis julgelt võtke minuga ühendust, et mul on nüüd siis personaaltreeneri paber ka, et tänapäeval see paber loeb on ja mltreeningud@gmail.com või siis Instagramis DM ja vastav summa ees siis aitame teil ka nagu natukene sinna eesmärkide poole paremini saada ja realistlikud eesmärgid panema teile siis paika. Loodetavasti peatselt tuleme jällegi tagasi, nii et edu, jõudu, jaksu teile teie eesmärkide täitmiselt. Davai, tšau!